أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ХӀурматиял диналъул вацал, жакъа тӀадкъараб тема буго муфтияталъ цӀар тӀамиялъул, цӀар тӀамиялъул кколеб бугеб заралалъул, цӀар тӀамиялъе кколел ругел гӀиллабазул ва гьелда хурхарал хутӀаралги масъалабазул хӀакъалъулъ хабар бицине, бичӀчӀиги кьезе. ХӀакъикъаталда, гьаб хӀукуматалъ букӀуна статистика абураб жо. Гъоз хъвала, гъоз къалмиде, кагътиде босула, лъагӀелда жаниб кигӀан ригьин гьабураб, гьединго хъван букӀуна гъоз кагътиде босун, кигӀан ригьин биххарабали. Гьеб статистикаялъухъ гӀенеккараб мехалъ, гӀажаибго ракӀ цинги пашманлъулеб буго, ракӀги къварилъулеб буго. Щайгурелъул статистикаялъ бицунеб буго. Дагъистаналда ахирисеб чанго соналъ 30 процент гьабураб ригьин биххулеб буго. Гьелъул магӀна ккола, лъабго ригьин гьабуна, цо ригьин чара гьечӀого биххулеб буго. Цо 9-10 соналъ цебеги гьеб статистика букӀана 20 процент. Ай, щуго ригьин гьабураб мехалъ цо гурони биххулеб букӀинчӀо. Дагьабги цебегӀан нилъеда лъала, хасго нилъер умумузул заманалъ, гьеб ригьин биххи рогьо-нич букӀана рос-лъадиялъе. Гьеб ригьин биххананиги, рос-лъади барщананиги, кӀиябго рахъалъан эбел-эменги рачӀун, жанибго тӀубазабулаан къватӀибе бахъулароан щибниги хабар. Гьединлъидал нилъеда цинги бихьулеб буго, гьеб цӀар тӀамиялъул, ригьин биххиялъул гьеб суал унтараб суал букӀин, актуальная тема букӀин, гьелъ жакъа гьелъул хӀакъалъулъ буго нилъер тема, буго нилъер вагӀза. Гьединго гьебго статистикаялъ бихьизабулеб буго, бищунго цӀакъ цӀикӀкӀун ригьин биххулеб буго тӀоцебесеб данделъараб лъагӀелалъ. Гьаб кинабго щай гьадин бугеб, гьалъие гӀиллаби, гьелъул хӀакъалъулъ бициналде цин дир хитӀаб буго жакъа гьаб киналго бихьиназдеха. Щайгурелъул аслияб къагӀидаялъ хитӀаб бихьиназде букӀунеб буго, гьанир гӀенеккарал чагӀи бихьинал ругелъул, батӀаго алъул магӀна кколаро кинабго гӀайиб бихьиназда бугин абураб. Гьанже тӀоцебесеб соналъ, данделъараб лъагӀелалъ ригьин биххиялъе, гьединго хаду-хадуги ригьин биххиялъе гӀиллаби щибин абунани, гьеб жо ккола тӀоцебесеб иргаялда, диналъул вацал, нилъеда лъала рос-лъади данделъараб мехалъ, гьел чагӀи рукӀуна кӀиялго батӀи-батӀияб тӀабигӀат, гӀамал-хасияталъул чагӀи. Росасул букӀуна жиндирго гӀамал-тӀабигӀат, хасият, чӀужуялъул букӀуна жиндирго гӀамал-тӀабигӀат, хасият. Цоцаде ругьунлъичӀел чагӀи рукӀуна гьал. Данделъараб мехалъ, цинги инсанасул нафс, къагӀидаги буго инсанасул, Аллагьас тӀабигӀаталъ чорхолъун буго жиндирго нафс бокьи. Жинца абулебги, жинца гьабулебги, жиндир гӀамал вукӀа-вахъинги чиясда бищунго битӀараблъун бихьула. Жо цого хала гьабе, нилъ гьелъ гурищ нилъ дагӀбадулелго. ТӀокӀлъи диналъул вацасе кьолеб бугонани, гьав витӀаравго дун мекъавгун гьеб дагӀба лъугӀула. Инсанасда кутакалда жиндирго нафс битӀараблъун бихьула, живго жинца абулебги гьабулебги кинабго инсанасда ккола битӀараб бугин абун. Гьав росасда гьедин ккола, гъодинго чӀужуялдаги ккола. Гьеб букӀайин те, гьаб бакӀалда бугеб гӀунгутӀи буго, диналъул вацал, хасго бихьиназул буго гӀунгутӀи, гъоб жаниб бачизе лъангутӀи. ГӀайиб жаниб бачизе лъангутӀи. Нилъеда чанго нухалъ рагӀараб хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Цинги гьеб хӀадис нилъеда бичӀчӀизе заманги щун буго. Нилъеда вообще чӀужугӀадан щий жо кколелали бичӀчӀизе заман щун буго. ХӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «المرأة خلقت من ضلع أعوج». ЧӀужугӀадан йижун йигила гьетӀараб хьубилаха гӀучӀалдаса. «وإنك إن أقمتها كسرتها». Мун лъугьанани гьеб битӀизабизе, дуца гьеб бекула. «وإن تركتها تعش بها وفيها عوج». Дуца гьединго танани гьетӀараб бугеб хӀалалъ, гьеле гьетӀун букӀаго тун, цадахъ дуца гӀумру тӀамизе рес буго. Гьеб мехалъ нужер гӀумру берцинаб букӀуна. Амма битӀизабизе лъугьунги гьеб жо бекулин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьелъ, диналъул вацал, росаби, нилъер масъала буго. Гьай чӀужугӀадан тӀабигӀаталъ йижараб къагӀидаялъ къабулги гьаюн, гъой гъодинай хисардулей, гӀамал мекъайги йикӀун, гьебги бичӀчӀун къабул гьаби. Гьеб хӀалалъ цадахъ гӀумру тӀами, гьеле нилъеца бичӀчӀараб масъала. Гьелда тӀадеги ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьай чӀужугӀадан нилъеда лъала, гьай ккола ХӀава эбелалъул ясал. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «ولولا حواء لم تخن أنثى زوجها الدهر». ХӀава эбел йикӀун гурей анани, киданиги чӀужугӀадан росасе гӀасилъизе йикӀинчӀо. Щиб хӀадисалъул магӀна? Адам авараг гӀалайгьиссалам къватӀиве рехана, гьадаб хирияб алжаналдасан гьаб гӀодобегӀанаб. Цинги жиндир багьа Аллагьасда аскӀоб кӀараялъул кваркьиялда бащалъулареб дуниялалда рехана Адам гӀалайгьиссалам, сунца рехарав? Адамие кинабго жо биччан тун букӀана. ГӀицӀго цохӀо шартӀ лъун букӀана гьаб гъотӀолдаса кванагила абун. Гьеле гьеб гъотӀолдасан кваназе тӀамана ХӀаваца Адам гӀалайгьиссалам. Цинги гьаб буго хӀикматаб цо къисаха, хӀикматаб лъугьа-бахъин буго гьаб. Адам аварагас чара гьечӀого кваназе кколеб букӀана. Щай? Щайгурелъул живго лъугьун Адам гӀалайгьиссалам Аллагьасе хатӀалъизе вукӀинчӀо. Аллагьасе гӀасилъизе, гӀасилъин абизе бегьуларо Адам аварагасул, хатӀалъизе вукӀинчӀо гъов живго лъугьун. Гъо тӀамана ХӀаваца. Гъо гъотӀолдасан кванан букӀинчӀеб анани, Адам гьав ракьалде вачӀунароан вукӀарав, ракьалде вачӀинчӀонани, жакъад гьаб дуниялги гьалаб гӀалам нилъ инсаният гьебги букӀунароан. Гьел гьаб цоцазда хурхараб жо буго кинабго. Адам гӀалайгьиссалам кваназе тӀамана ХӀаваца, гьелъинги ХӀава эбел йиго, киналго ясалазул эбел. Чара гьечӀого эбелалъул тӀабигӀат букӀуна ясалазулъ. Гьеб жо буго жакъа нилъеда бичӀчӀизе ккараб жо. Гьадаб ХӀавал жиндир заманалъ гъой росасе гӀасилъи, кваназе тӀами Адам гъотӀодасан, гьадаб мехалъ гъолъухъан лъугьараб жо жакъа цебеса цебе кьун ясалазулъги такрарлъизе буго. Гьелъ хӀадисалъе шархӀ гьабулаго гӀалимзабаз абулеб буго, гьеб хӀадисалъ бугила таслиятун, ай, киналгӀаги бихьиназул ракӀ гӀодоб биччазаби. Жакъад нилъеда ккола, цинги гьасул чӀужу гьадин мутӀигӀай, досул чӀужу гъодин мутӀигӀай. Гуро, гьасул чӀужуялъулги буго гъодиналго гӀайибал, гъолъулги руго гъодиналго гӀайибал, киналго руччабазулго гӀайибал руго. Гьеле гьел гӀайибалги жидер ругеб хӀалалъ, цадахъ гӀумру тӀамизе кӀвей, гьезул гӀайибал жанир рахчизе кӀвей, гьеле гӀакълуги, гьеле сабруги, гьеле гӀелмуги. Гьеле гьеб гьечӀеб бакӀалда гӀемру, гӀакълу, сабру, кколел руго цӀарал тӀамиги, риххулел руго ригьналги. Хадуб нилъеда цинги ккезе бегьуларо. ЧӀужугӀадан, гьан нилъер, дир чӀужугӀадан гьадинай цинги мутӀигӀай гурила абун. Жакъад нилъ щал чагӀи, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам щив чи вукӀарав? Авараг вукӀана халкъалъул бищун хирияв. Авараг вукӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жив жинда гӀайиб гьечӀев инсан вукӀана авараг. Гьев вукӀана, нилъер мацӀалда абунани, идеальный рос, камилав рос вукӀана чӀужуялъе. Гьединав камилав рос вукӀингун цадахъ аварагасул руччаби, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьаракь борхун дандеги кӀалъалаан. Аварагун барщизеги барщулаан, жеги аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хъат кьабаралгицин руго случаял, аварагасул руччабазул. Аварагасул руччабаз, аварагасда гьев камилав инсанасда данде гьедин гьабулеб мехалъ жакъа нилъ щал чагӀи, нилъ щай гъоркье кӀанцӀизе кколел, чӀужуялъ гьадин абун, чӀужуялъ гъодин абунилан абун. ГӀенекке цо къиса. Гъой ГӀаиша радияллагьу гӀангьа. Аварагасда гъой лъалаанила, жиндасан кида рази йигей, жинда ццин бахун гъолъул кида ццин бахун бугебали. Нужеца гьалъул хӀисабулеб бугищ? Аварагасда ццин бахулеб буго чӀужуялъул, камилав инсан, Аллагьасдаса хадуса хирияв инсанасда ццин бахулеб буго чӀужуялъул. Цо къоялъ абулеб буго аварагас ГӀайшатида: «Дида лъалила, мун дидасан рази йигеб заманги, дуда дир ццин бахараб заманги». Гьаб жинца бицун буго ГӀайшатица: «Факъулту, мин айна тагӀрифу залика, я Расулаллагь?» Я Бичасул Расул, дуда кисан лъалеб гьеб? Дир ццин бахараб заманги, цинги дун разияб, дудасан разияб заманги. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Амма иза кунти гӀанни радиятан, фа иннаки такъулина: ла ва Рабби МухӀаммад». Мун дидаса рази йигеб мехалъ, мун гьедарулила, дуца рагӀи абула, дуца абулила, гуро, МухӀаммадил БетӀергьан хӀеги абун гьедулила мун. Дур дида ццин бахун бугеб заманалъ, къулти ла ва рабби Ибрагьим, дуца абулила, гуро, Ибрагьимил БетӀергьан хӀеги абун. Ай кӀиябго хӀалалъулъ гьеди Аллагьасде буссуна. Жиго ццин бахараб мехалъ, аварагасул цӀаралде барщулей йикӀун йиго ГӀаиша. Гьедин букӀана аварагасул руччабазул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьединго хадубги гӀенекке гьелдасанги гӀажаибаб къиса. Цо къоялъ Абу Бакр асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, аварагасухъе щвезе унев чи, нуцӀидул кӀалтӀе щвараб мехалъ, нуцӀида кӀутӀизехин вугеб мехалъ гъосда рагӀулеб буго жаниб дагӀба-рагӀи ГӀаишатилги аварагасулги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ГӀаишатица абулеб буго аварагасде: «Дуейила, МухӀаммад, дир инсуясдаги ГӀали асхӀаб цӀикӀкӀун вокьулила». Гьадин гьаракь бахун кӀалъалей йиго гъой аварагасде, ГӀаиша лъади. Сабур гьабизе кӀвечӀого, Абу Бакр асхӀабас нуцӀида кӀутӀанила. Гьаракь борхун кӀалъалей ГӀаишаталъ, ГӀаишатица гъоб гьаракь рагӀизе биччачӀила аварагас, рагӀичӀила гъосда гьаракь кӀутӀулелъул гьаракь. РагӀичӀеб мехалъ байбихьанила Абу Бакр асхӀабас цӀакъго цӀикӀкӀун бухизе гъоб нуцӀа. РагӀанила гъоб, вачӀанила Абу Бакр асхӀаб жаниве, радияллагьу гӀангьу. Абу Бакр асхӀабас вачӀинахъего, гъолда абулеб буго: «Я бната Умми Равман, ле, Умми Равманил яс». Жиндир яс абичӀого, Умму Равман ккола асул чӀужу Абу Бакр асхӀабасул. Ццин бахиялъ дир яс абичӀого, гъос абулеб буго чӀужуялъул цӀарги абун: «Ле, Умму Равманил яс. Мун аварагасдехун гьаракь бахунищ кӀалъалей йигей?» Гъолъул гьурмалъ хат базехъин букӀана Абу Бакр асхӀабас, гьеб мехалъ ГӀаишат аварагасда нахъаги яхчун чӀун, гъосасан, инсуясан цӀунизе лъугьанила гъой. Абу Бакр асхӀаб гӀодов виччазавунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьеб росдал дилда гьоркьоб букӀине рес бугеб жо буго. Цинги гьеб дуца кьабизегӀан, гьеб питна гьабизегӀан ккараб гьелда бакӀалде бахун гьечӀо абун гӀодов виччазавунила, Абу Бакр асхӀабги нахъа анила рокъоса къватӀиве. Нахъа араб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Я ГӀаиша, кайфа раайтани анкъазтуки минар ражули?» Кидилаха дица мун цӀунарав инсудасайила абулеб буго аварагас ГӀаишатида. Гьаниб буго кӀиго дарс, хал гьабе. ТӀоцебесеб, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мисал. Дагьа цейегӀан жинде гьаракь борхун дагӀбадулей йикӀарай ГӀаишатида гьаб къокъа заманалда жаниб аварагас тӀубанго хисулеб буго гъоб бугеб къагӀидаха. ГӀаишатида абулеб буго, лъадиялда абулеб буго, киндаха жинца мун цӀунарай инсудасайила абун. Гьеб буго цо, нилъеда бихьиназда кӀвезе ккола гьел гьединаб бакӀалда, кин гъолда абулебалиха, артист хӀазирлъазе ккола нилъеда. ГӀебеде витӀун дун витӀарав, дун рос дие мутӀигӀлъизе ккола абураб жоялъ хъизан-рукъ жаниб бачунаро. Гьеб буго цо дарс. КӀиабилеб, гьаб бакӀалда буго дарс, шархӀ гьабулеб буго гӀалимзабаз чӀужугӀаданалъул гӀамал-тӀабигӀаталъул хисарде. ГьабсагӀатги аварагун дагӀбадулей йикӀарай гӀадан, кинабго кӀочон тун, аварагасда нахъа чӀун яхчулей йиго инсудаса, цӀунулей йиго жийго ГӀаишатица. Гьеле гьеб кӀиго дарс буго нилъеда пикру гьабизе ккараб гьеб къисаялъулъ. Эл чӀужугӀадан, диналъул вацал, гьагъадинай тӀабигӀат хисардулей йикӀингун цадахъ, гъой нухда ячизе кӀвей гьеле бихьиназул бихьинчилъи, гьеле рослъи. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Ма акрамагьунна илла каримун, ва ма агьанагьунна илла лаимун». ЧӀужугӀадан кӀодо гьаюларо кӀудияв чияс гурого, хирияв чияс гурого. Гьей гӀодоягӀанги гьаюларо хӀалихьатав чияс гурого. Гъосо хабаралда бачӀун буго, росги лъадиги дагӀбадизе ккараб заманалъ, ЧӀужу лъади жиндир цадахъ кинабго бугеб парталги барччун, данде гьабун бакӀарун рокъое инехъин йикӀанила гъой. Гьеб мехалъ гъоб кинабго халлъарав росас, букӀараб кинабго гъоб ситуацияги хисизабун, берцинал рагӀабиги тӀаса хъищун, гьаб ццин бахун букӀараб гьумерги разияб гьумерлъун гьимун, чӀужуялда аскӀовеги вачӀун, ас абулеб буго чӀужуялда: «Дуца щибила гьабулеб, чӀужуила?» – абун. Ва кинабго цебехун букӀаралъул гӀаксалда, ццин бахарав росасул цинги гьимулев гьумерги бихьараб мехалъ, берцинаб тамахал рагӀабиги росас абураб мехалъ, гьанже рокъое инелъун партал данде гьабулей йикӀарай чӀужуялъ абулеб буго, жинца дила рос доб роолил парталги нахъе лъун хасалил къватӀиб бахулеб бугила абун. Бихьулищ цо росасда вукӀинзе лъанани, абизе лъанани, чӀужугӀадан гъодинай йиго гъой. ГьабсагӀат жий циналъ кьвагьизехъинги гӀадан, цо гъобго сагӀаталъ ва тӀубан хисула гъолъул тӀабигӀат-гӀамал. Гьелъ гьебги жанибе бачун, гъодин гъойги йичӀчӀун, гьелъ угищ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чӀужугӀадан кӀодо гьайичӀо кӀудияв чияс гурого, хирияв чияс гурого, гьей гӀодоянги гьаруларо хӀалихьатав чияс гурогойила абун. Хадубги жакъа къоялъ, диналъул вацал, гьаб цӀар тӀамиялъе, ригьнал риххиялъе гӀемералъун гӀиллаби гӀиллабасан цо гӀилла ккун буго, хасго гьалаб интернет къватӀибе бачӀингун цадахъ, нилъехъе интернет щвейгун цадахъ. Щакдари. Ревновать гьабиха чӀужу. Хасго гьаб нилъер заманалъ, щайгурелъул гӀалимзабаз, цинги нилъер муфтиясгицин абуна, гӀемерисеб мехалъ данделъараб бакӀалда тема букӀунеб буго кӀиго батӀияб тема. Яги стройкаялъул, балеб-толеб рукъалъул, яги кӀиабилеб лъади ячиналъул. Гьагъадинги бугеб хӀалалъ, цинги чӀужу рокъойги лъади ревновать гьави гьеб жо гӀажаиблъи гьабизе ккараб жо гуро. Гьединаб мехалъги аварагас бихьизабураб мисалалъухъ гӀенекке. Жиго ГӀаишатица радияллагьу гӀангьа бицунеб буго, цо сордоялъ жий кьижун йикӀарай гӀадан, макьидасаги йорчӀун, жинца хьибил сверулеб мехалъ, жинца балагьанила авараг аскӀов вугищани квер бетӀанила жинца. Жиндир квер анила гъосул ботӀроде, расуда хъванила квер аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Ай, алъ гъоб щибизе гьабулеб? Алда ракӀалде кколеб буго, жиндир рос, аскӀов вугев рос, аскӀов вугодай цоги чӀужуялъухъ инчӀогойила абун ракӀалде кколеб буго гъолда. Гьедин гъоб бетӀералда квер хъвараб мехалъ ГӀаишатица аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Къад жааки шайтӀануки». Духъе бачӀанила дур шайтӀан. Гьеб мехалъ жинца абунила: «Факъулту, ама лака шайтӀан, я Расулаллагь? Я Бичасул Расул, дур букӀунарищила шайтӀан?» Аварагас абулеб буго: «Бала, валакинналлагьа агӀанани гӀалайгьи фааслама». Дирги бугила шайтӀан. Кинниги Аллагьас дие квер бакъанила гьеб дир шайтӀаналда тӀад, гьелъ ислам босанила шайтӀаналъ. Гьанже нилъ гьеб бакӀалда рукӀаралани кин гьабизе букӀараб? Гъодин чӀужу щакдарулеб мехалъ, гьеб цӀакъ захӀматаб жо буго, букӀуна чӀужу росасе щакдари, хасго щакдаризе гӀилла гьечӀеб мехалъ. Нилъеца абилаан, кьижараб малъ гӀагищун толарев, живго те дун, цинги щакдаричӀогол абун, аварагас гьагъадинаб берцинаб мисал бихьизабуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Духъе бачӀана дур шайтӀан, ай шайтӀаналъ рехана дур рекӀеде хиял, дун дуда аскӀов гьечӀин, цогиялъухъ анин абураб. Гьединлъидал гьеб щакдари абураб жо, диналъул вацал, гьеб цо рахъалъ щакдари беццарабги буго, щакдари лъазе ккола, кида щакдаризе бегьулеб, кида бегьулареб. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Минал гъайрати ма юхӀиббуллагьу ва мингьа ма юбгъидуллагьу». Гьеб гъайрат, ревность букӀунила Аллагьасе бокьулебги, Аллагьасда рихарабги. «Фа амма лати юхӀиббугьа Аллагьу, фал гъайрату фир рибати». Аллагьасе бокьулеб ревность, щакдари, росасул рахъалъан хасго. Гьеб кколила щакдаризе повод бугеб бакӀалда, щакдаризе рес бугеб бакӀалда. Жинда гъодинаб цо жо халлъараб мехалъ чӀужуялъул. Гьеб бакӀалдасанги щибго бихьичӀеб хвел гьабун чӀей, гьеб бихьинчиясе хӀалихьалъи ккола. Щибго бихьичӀеб хвел гьабун вукӀин. Гьев чиясда абула дайюс. Гьединаб щакдари бокьула Аллагьасе гъолъие щакдаризе повод кьураб мехалъ чӀужуялъ. Ва аммал гъайрату лати юбгъидугьа Аллагьу, Аллагьасда рихараб гьеб щакдари, ревность абунани, фал гъайрату фи гъайри рибатин. Гьеб кколила щакдари, щакдаризе повод гьечӀеб бакӀалда. Цо-цо инсан вукӀунев рагӀулаго, хӀатта жеги херлъараб мехалъгицин щакдарулеха чӀужуялда. Гьединаб жо къабул гьабуларо исламалъ. Гьеб жо рихараб буго Аллагьасда. Гьеб жо дуегоги гӀакъуба, гьеб жо чӀужуялъеги унго-унгояб гӀакъуба. Расги гӀайиб гьечӀей чӀужуялда щакдари, хасго уже санал арараб мехалъ. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьал киналго нилъеца мисалал гӀемерал руго, мисалал рачун. Ва мисалал хадув аварагас абулеб буго: «Хайрукум хайрукум ли агьлигьи, ва ана хайрукум ли агьли». Нужер бищунго лъикӀав Аллагьасе, Аллагьасда аскӀов, нужер бищунго Аллагьас, нужер агьлуялъ лъикӀав чи вугила, рокъов ругел лъималазеги, рокъов ругел лъадиялъеги. «Ва ана хайрукум ли агьли», ва нужер бищун лъикӀав дунги вугила дир руччабазе лъикӀав, абун абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Хадуб цоги хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Ла яфрук муъминун муъминатан, ин каригьа мингьа хулукъан, радия мингьа хулукъан ахара». Муъминчиясда муъмина чӀужугӀадан рихугейила, ццин бахугейила гъолда. Ай, муъминав росасда муъмина чӀужу рихуге, гъолда ццин бахуге. Цо тӀабигӀат гъолъул жиндие бокьулареб бугонаниги, цоги-цоги тӀабигӀат бокьулеги букӀуна. Нилъецаго цо заманаялъ пикру гьабе, росабаз. Нилъер чӀужуялъул хал гьабунани, гӀемерисеб тӀабигӀат нилъее бокьулеб батула, цӀакъго къанагӀат тӀабигӀат букӀуна нилъ тӀаде гъолда рази гьечӀеб. Гьелъ цинги гъо цо-цо чагӀи жудуда ракӀалде кколелха, дуда дир къимат лъачӀо, цинги дица къимат лъалей ячина, дир адаб гьабулей ячина абун ракӀалде гъодин цӀаралги тӀамун ватӀалъулев чи, гъосда лъазе ккола. Жиндир гьай чӀужу жинца цӀар тӀамун ятӀа гьарула, тӀаде ячунеги гъойго чӀужу йиго. Гъойго чӀужу гӀадан ккола гъойги. Гъолъулго руго гъойго гӀайибал, гъойги чӀужу гӀадан кколелъул. ГӀайибал кин рукӀунарел, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, руччабазгицин гъодин гьабулеб букӀараб мехалъ. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀубараб моцӀалъ барщана руччабаздаса. Авараг, щай гӀилла? ГӀумар асхӀабас рагӀулеб буго, радияллагьу гӀангьу, цо къоялъ данде ккарав ансарияс абулеб буго, жакъа кӀудияб жо кканила Мадинаялдайила абун. Гьеб мехалъ дов цо пуланал тӀаде кӀанцӀизе чагӀи рукӀана, гъоб хабар, тӀаде кӀанцӀиялъул хабар рачӀунел ругин абун. ГӀумар асхӀабас цӀехана, гьадал чагӀи тӀаде кӀанцӀун ругел исламалъул нилъеде тӀадейила абун. Гурин абуна, гьелдаса кӀудияб ккун бугила абун. Щиб эб ккараб гьелдасан кӀудияб жо? Жинда рагӀанила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, киналго руччабазда цӀар тӀаманин абун. Гьанже аварагасул руччабазул цояй асул яцги лъидал йикӀарай, ГӀумар асхӀабасул. Гьеб рахӀат хвеялъ унев вуго гъов аварагасухъе рокъове. КӀутӀулеб буго, изну кьолеб гьечӀо, кӀутӀулеб буго, изну кьолеб гьечӀо. Лъабабизе кӀутӀараб мехалъги изну кьечӀого, нахъе гьенив вукӀарав ГӀумар нахъасан ахӀун аварагас тӀалаб гьабулеб буго, щиб дур букӀараб мурад, вачӀай рокъовила абун. Гьеб мехалъ ГӀумарица хӀинкъадго саламги кьун гьикъулев: «Я Бичасул Расул, дуца жакъа цӀарищ тӀамараб киналго руччабазда?» Гурила абулев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама. Щибхасин ккараб жо бугищ? Бугин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндир руччабила цадахъ рекъон, жиндихъ рачӀанила киналго. Я Бичасул Расул, цинги дуе гъазаваталъ гьадинги-гьадинги боцӀиги щолеб буго, цинги гьадинги-гьадинги дуе нижее кьезе ресги буго, гьанже лъизегӀан кьолеб букӀаралдаса тӀаде цӀикӀкӀун кьеларищ дуца нижее нафакъа? Гьеб мехалъ жиндир руччабазул дуниялдехун бугеб гьетӀи бикараб мехалъ, гъозулда бахъараб ццималъ жинца абунила жив моцӀалъ гьезда аскӀове инарин абун. Гьедин къотӀи гьабунила жинца, абулев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. ХӀатта цинги бачӀун буго абу риваяталда, 29 къо араб мехалъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, тӀоцеве анила ГӀаишатида аскӀове, ГӀаишатил рокъове. Рокъов вачӀараб мехалъ, ГӀаишатица абулеб буго: «Я Бичасул Расул, жеги цо къо хутӀун бугила дуела», – абун. Аварагас абулеб буго: «МоцӀалъул 29 къо букӀунила». Гьагъадин аварагасул ракӀ буссунеб хӀалалъгицин гъозул руччабиги рукӀана, аварагасул руччабиги, лъудбиги. Эс жакъа нилъер руччабаз цо данде рагӀи абунин абун, цо жоялъулъ нилъер мутӀигӀлъун гутӀила абун, доба 10 мутӀигӀлъараб мехалъ, ичӀго бакӀалда мутӀигӀлъун, цо мутӀигӀлъичӀеб мехалъ, цинги гьеб бакӀалда цӀарал тӀами, гьеб бакӀалда хъизан-рукъ биххи, гьеб жо битӀун абунани ккола росасул гӀайиб. Гьеб ккола росасул гӀайиб, лъилниги гӀайиб гуро гьеб. Жеги-жоги ичӀго нухалъ гӀакълуги дагьаб букӀа руччабазулъ. Гьагъадин эбелалъулъ, ХӀава эбелалъулъ букӀаб тӀабигӀатги хисардулеб, росасе гӀасилъулеб гьебги букӀа. Гьелда тӀадеги цинги гьагъаб жо жаниб бачизе кӀунгутӀи, росасул гурони тӀокӀаб гӀайиб лъилниги букӀунаро. Ва цо насихӀатал гьаризе бокьун буго, гьеб бакӀалда, гьединаб бакӀалде ккараб мехалъ. Хасго гьаб уже гӀолохъаби лъугьун руго. Хасго гьанжесеб поколениеда гьаб бичӀчӀулеб буго, гьаб дуниял жидеесул бокьухъе рахӀаталда ине жо кколеб жо бугин, чвахун унеб гӀор гӀадин кинниги. Гьединаб жо букӀунаро, гӀолохъаби. Нужеда жеги гӀумру цебе буго, гӀумру нужеда бихьила жеги. Гьединаб жо букӀунаро. Гьаб буго дуниялалъул рукъ. Гьаб буго питнабазулги, ургъелабазулги, балагьазулги, захӀмалъабазулги рукъ. Гьеб захӀмалъабасан цо захӀмалъи ккола гьеб рос-лъадиялъул захӀмалъиги. БатӀаго мунги идеальный гьечӀо. Элъ доб гӀарабазул буго аби, Хадижат гӀадинай лъади жиндие витӀине бокьарав чи жеги вукӀайила МухӀаммад гӀадинав. Гьединго абула гъоз, МухӀаммад гӀадинав рос жиндие йокьарай чӀужугӀадан йигонани, жеги йикӀала Хадижат гӀадинай. Нилъ бихьинал я МухӀаммад гуро, я дов ГӀали асхӀаб гуро, я нилъер руччаби дол Хадижатги, дол цинги ФатӀимат гьелги гуро. Нилъ руго гӀайибазул цӀурал чагӀи, гьеб гӀайибалги жанир рачун, гӀумру тӀамизе кӀвей, гьелеб буго нилъер цебе чӀараб масъала. Ну, кинниги гьединаб бакӀалде ккараб мехалъ, цинги нилъеда церехун рукӀарал салафу-салихӀуназ, лъикӀащинал чагӀаз гьабулеб букӀараб къагӀида. Цинги гьелъул цо-кӀиго мисал бачун тела. ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, цо къоялъ авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндир яс ФатӀиматихъе щвезе унев вуго рокъове. Рокъове щвараб мехалъ, рукъалъул букӀно гӀодов чӀун гӀодулего тӀатулего ФатӀимат аскӀов ГӀалиги гьечӀо. Гьикъулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ФатӀимат щиб ккараб? ФатӀиматица абулеб буго, живги рос ГӀалиги. Цинги нижер рагӀи мекъса ккана, ниж дагӀбадизе ккана, ГӀалиги къватӀиве анилан абун. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ГӀали цӀехон къватӀиве унев вуго. КъватӀиве араб мехалъ, ГӀали ватулев вуго аварагасда мажгиталъул къеде мугъги чӀван, бетӀералде ракь хъвалев. Щибизе гъоб ракь хъвалеб? РекӀехълъунха. Жинцаго гьабураб жо. Жиндир лъади аварагасул яц, жив аварагасул дурц, жив аварагасул вацгӀал, жиндихъа гьаб жо кин ккара абураб рекӀехълъиялъ тӀаде ракь хъвалев вукӀана гъов жиндир бетӀералде ГӀали асхӀаб. Гьеб мехалъ аскӀовеги вачӀун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, берцинго тӀаса ракьги хъван, асул бетӀералдасан абулеб буго: «Къум, я Аба Тураб, къум, я Аба Тураб, тӀаде вахъайила, ле, ракьул эмен». Гьанже гъолдаса хадув ГӀали асхӀабас абулеб буго, гьебгӀан жиндие бокьулеб тӀокӀ цӀар букӀинчӀила цохӀониги. Чанго батӀи тӀокӀ букӀана гъосул тӀокӀ цӀар, Асадуллагь букӀана гъосул цӀар, Аллагьасул гъалбацӀилан абураб. ГьебгӀан жиндие бокьулеб тӀокӀ цӀар букӀинчӀила цохӀониги. Гьанже гьаниги буго нилъее кӀиго дарс. ТӀоцебесеб. ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гьаб дир рагӀаби гуро, гьаб буго гӀалимзабаз гьабулеб шархӀ хӀадисалъе. Гьаб ГӀали асхӀабасул къисаги бицараб буго кӀиябго Бухариясги Муслимицаги. ТӀоцебесеб иргаялда ГӀали асхӀаб жиндир лъадигун рагӀи мекъса ккараб мехалъ гъос хех гьабун рокъоса къватӀиве ана гъов. Щайгурелъул, гъодинаб бакӀалда тӀадеги жеги гъоб ккараб дагӀба-рагӀи гъолъул ва гъоб ккор боркьичӀого букӀине. Гъодинаб ккор боркьараб мехалъ, гьелдаса хадулъидал гъо цӀаралги тӀамулел ва гӀанта-гӀанта жоги гьарулел росабазги, гьединго руччабазгиха. Гъодинаб бакӀалда къваригӀуна жиго кколеб жо. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Лайса шадиду биссурагӀати, иннама шадиду аллази ямлику нафсагьу гӀиндал гъадаби». Нужер къуватав чи гурила, гъо гугарун чи гӀодов кьабизе кӀолев чи. Нужер къуватав чи вугила ццин бахараб мехалъ ццин кквезе кӀолев чи. Яги гъо ццин кквезе ккола, яги ГӀали асхӀабас гьабураб киниги нахъе ине ккола, тӀадеги гъо бугеб положение тӀадеги захӀмат гьабичӀого. Гьедин гьабуна ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьу. Гьеб буго цо дарс. Гьеб къисаялъул кӀиабилеб дарс. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, ГӀалида аскӀоб гьабураб къагӀида хал гьабе. Жакъа нилъер къагӀида кинаб бугеб? Ясалъул эбел-эмен лъугьуна ясалъул рахъ ккун кӀалъазе, жодор яс хӀурулгӀин, жодор ясинги гьадин яцӀцӀадай, гьединго гьебго жо гьабула инсул рахъалъа эбел-инсуца. Аварагас щибниги хӀалтӀараб жо гьабичӀо, ГӀали асхӀабасда аскӀовеги ун гьаб къагӀида гьабуна. Гьагъаб жо нилъеда жакъад гьабизе кӀолеб букӀарабани, нилъер умумуз гьабулеб букӀараб жоха гьеб. Гьаб ригьнал риххе дагьлъулаан букӀараб. Нуж халалъун гӀаби гьабуге, цо жакъад мурадлъунго жо рагӀаде бахинабизе бокьун буго. Хадуб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьаб шайтӀан букӀуна кидаго нилъ, гъолъул мурад буго, кин ккананиги, кин ккананиги, адамил лъимер къосизабе, гьелъ тӀаде босараб къотӀиги буго шайтӀаналъ, къиямасеб къо чӀезегӀан, Къуръаналда гьедин абулеб буго. ХӀадисалда бачӀун буго, хӀакълъунго Иблисалъ, «ЯдагӀу гӀаршагьу гӀалал маи». Иблисалъ жиндир гӀодов чӀолеб тахт лъолила доба ралъдада тӀад. Щай ралъдада тӀад магӀна гьабулеб буго хӀадисалъул гӀалимзабаз? Щайгурелъул шайтӀаналъ бихьизабулеб бугила, жиндир гьедигӀанги гьаб жиндир ракьалда кверщел кьун букӀин Аллагьас. Ралъдада тӀад тахт, ралъдада тӀад тахтги лъун, гъобе данде гьабула жиндирго чагӀи, жиндирго кумекчагӀи, жиндирго гӀаскар. Хадуб битӀула гъоб гӀаскар хӀалтӀи гьабизе. «Фааднагьум мингьу манзилатан, агӀзамугьум фитнатан». Гьеб Иблисалда аскӀоб бищунго къадру-къимат бугеб, бищунго алъие мутӀигӀаб шайтӀан ккола кинаб шайтӀан, бищун кӀудияб питна гьабураб адамил лъимаде. БачӀунила цояб, абулеб гъол Иблисалда, гьазул кӀудиясда: «Дица гьадинги-гьадинги гьабуна, пуланасда жагь гьекъезе гьабуна, пуланас зина гьабизе тӀамана». ШайтӀан, Иблисалъ абулила: «Дуца гьабураб батӀа кӀудияб жо гьечӀо нахъе айила», – абун. БачӀунила кӀиабилеб, гъолъги абулеб: «Жинца гьадинги-гьадинги гьабуна». Гъоги абулеб: «Дуца гьабураб жо батӀа кӀудияб жо гуро, нахъе айила», – битӀула гъобги. Гъолъ гьабураб гӀамалго хӀаларила гъолъ. БачӀунила цогиги, гъолъ абулила: «Ма тарактугьу хӀатта фарракъту байнагьу ва байна имраатигьи». Дица пуланав рос-лъадиялдаги, росасдаги лъадиялдаги аскӀоб гьадинги-гьадинги гьабуна, дица гьел течӀо кӀиявго ратӀалъун цӀар тӀамизегӀанила абун абула гъолъ. Гьанже абулила: «Фаюднигьи мингьу ва якъулу: нигӀма анта». Гьеб мехалъ абулеб Иблисалъ, ва жинде гӀагарги гьабун, цоги риваят буго, гъолда къвал балила Иблисалъ, дуца гьабураб хӀалтӀи кутакаб хӀалтӀи бугилан абун. Гьеле Иблисалъул хӀалтӀи. Элъ, диналъул вацал, цинги цӀар тӀамизе шаргӀалъ ихтияр кьураб жо буго. Амма цӀар тӀамиялъул хӀалалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Абгъадул хӀалали илаллагьи гӀазза ва жалла ат-тӀалакъ». Бищунго Аллагьасда рихараб, амма хӀалалаб жоха. Гьеб бугила цӀар тӀами. Элъ цӀар тӀамизе ккараб бакӀалда гурони цӀар тӀамизе цинги рекъоларо, цӀар тӀамизе ихтияр букӀунаро. Амма жакъад гӀолохъабазулъ бугеб жо, гъолъул тартиб буго цӀар тӀамилеб цебесин гьабизе кколеб, тӀоцебесеб иргаялда чӀужуялъе вагӀза гьаби. Жиндихъаго жо ккечӀищ? АхӀула жо кколев чи, ай гӀенеккулев чи. Элъ гӀададаса гурелъул абулеб, цӀар тӀамизе кканани, цӀар тӀами тейила магьарилъ дибирасухъила абун. Ай магьарилъе дибирасухъе арал кинеги, цӀар тӀамизе ирга щвараб мехалъ, дибирасда аскӀовеги ун, дандбан цӀар тӀамилищин абун, гьеб мехалъ гурин цӀар тӀамизе бегьуларо, тӀоцебе вагӀза гьабула чӀужуялъе. КӀиабилеб иргаялда, чӀужуялъе цӀакъ захӀматаб жо рагӀула, цӀакъ захӀматаб жо бугин тӀахьазда гӀемер дандчӀвала, бусен батӀа гьаби. АскӀой йигизе йиччангутӀи, гьеб бугила чӀужуялъе кутакалда захӀматаб жо. Гьелдалъун бичӀчӀизабиха, яги мун дие мутӀигӀлъула, яги дица малъухъе гьабула дуца, гуро дица мун бусаласа ятӀа гьавли гьайзе йигин абун. Элъулги жо ккечӀо. Лъабабизеги, лъабабилеб нух ихтияр кьун буго кьабизе, амма ругъун лъолареб хӀалалъ. Гъоб Къуръанда бицун буго кьабизе бегьи. Гъоб тафсир гьабун Ибну ГӀаббасица цӀехараб мехалъ, радияллагьу гӀангьу, гъос абулеб буго, кьабиялъул магӀна щиб Къуръанда бицараб, Аллагьас бицарабилан, гъос абулеб буго, сивакалъ кьаби бугила гъоб. Сивакалъ, ругъун лъолареб къагӀидаялъ. Ай гьелдалъун росас бичӀчӀизабиха чӀужуялда. Цинги дица кьабизе ккани кверал зарги кьабизе бугин абураб магӀна буго гъолъул. Гьелъулги жо ккечӀо, гьал киналго нахъаги тун гьанже буго цӀар тӀамизе ихтияр. ЦӀар тӀамизе цин цо жо ккечӀо гъолъул. ЙитӀизе кӀвечӀо. КӀиабилеб. Гьанже хадуб кьола лъабабилеб цӀар. Гьанже нилъер заманда бугеб къагӀида хал гьабунани тӀубанго гӀаксалда. Гьадалго щинал даражабиги нахъ тӀалаб гьабичӀого, бищун тӀоцебего, сразуго лъабго цӀар. Гьеб жо нилъер гӀелму гьечӀолъи ккола, гӀакълу гьечӀолъиги ккола. Жеги бицине жо букӀана гьаниб гӀемераб. Тавфикъ гьабеги Аллагьас лъаралда гӀамал гьабизе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.